Nong oro tini je mom rok, dup rok soklaimani tini bo uddesho twi soklaikha tamoni bagwi kisa sai khwnarwgadi. Belai hambai ma rwo chini social media person no. Chwng tini o jaga mom ma soklaimani karon hwnkhe puilano chini sinimung chwng ma rinai. Chini mo 29 Krishnapur Bidhan Sabha bai khopjak 29 number ni 29 number booth part. Chwng tini oro mom ma sokma hwnkha hwnkhe chini o Bidhan Sabha ni sitting MLA eba minister chini borom gwnang Bikash Debbarma belai sak hamya wngwi tabuk Delhi o, Delhi ni AIIMS hospital o kwlaijak. Chwng bono daktino hamwi bwcha riwi teisa haino hai bini samungno kaham khe naikolwi khai manphaina bagwi hasteo phaiwi khaima phaina bagwi chwng chini jani jani je mani mani Ishwarno chwng suriwi chwng tini bini hamkraini bagwi bo hamwi bwchai phainani bagwi chwng oro tini ma surilaio. Tai ani sinimung hwnkhe Mungiakami Soti Kendro, mo ani jotto booth ni sodosyo karjokorta rok chwng tini Ishwarni thani ma surilaikha. Chini sir Bikash ni bagwi chwng bono hamwi phaithu hwnwi kaham khlaiwi chwng chati sogwi chini chwla bai bwrwi bai khlaiwi chwng chati sogwi bono kaham khe phaithu hwnwi sogwi palaio. Ishwarni joratwi bono dati datino hamriwi phainani khaithu wngthu. Chwng tini chini Tikorma 32 nong booth ni wngwi chini BJP karyakarta hoite Honorable mananiyo chini Bikash Debbarma sori hamya wng tong khwnawi chwng belai kha dukho. Chini BJP de karyakarta 32 nong booth Tikorma ni hoite chwng bono belai no bini sori hamya khwnai kha dukho nanglai chwng tini Ishwarni thani duaiwi chwng bini sorino doti hamwi phaithu hinwi chwng tini Ishwarni thani prarthana khaio. Chwng sanjani jorao chini o jaga kaisa chwng belai ni kha dukho ni tei bini Ishwarni thani duaiwi bono ham phaithu hinwi chati soklaimani chwng.